Hay algo que muchos hombres no entienden hasta que es demasiado tarde. Creen que el castigo de una mujer llega con gritos, con discusiones, con reproches interminables. Piensan que el dolor viene cuando ella levanta la voz, cuando exige explicaciones, cuando pelea por atención. Pero una mujer de alto valor juega en otro nivel. Su lenguaje más poderoso no es el ruido, es el silencio. Cuando una mujer de alto valor decide que un hombre ha cruzado una línea, no necesita una escena, no necesita un discurso dramático, no necesita perseguir ni convencer. Ella simplemente cambia su energía. Y ese cambio se siente como un terremoto silencioso. El silencio de una mujer de alto valor no es debilidad, no es miedo, y mucho menos es resignación. Es una forma de poder que nace cuando una mujer deja de reaccionar impulsivamente y comienza a responder con conciencia. Muchas personas creen que cuando alguien se queda en silencio es porque no tienen nada que decir, pero la verdad es que a veces el silencio aparece cuando ya se dijo todo y simplemente no fue escuchado. Una mujer que conoce su valor no desperdicia su energía intentando explicar lo mismo una y otra vez. Al principio puede intentar hablar, puede intentar arreglar, puede intentar comprender, puede dar oportunidades, puede abrir su corazón y mostrar paciencia. Pero llega un momento en el que entiende algo que cambia completamente su manera de actuar. Quien quiere entender, entiende a la primera. Quien no quiere hacerlo, encontrará mil excusas para seguir igual. Por eso el silencio se convierte en una frontera invisible. No es un castigo impulsivo, es una decisión consciente de proteger su paz emocional. En lugar de discutir, entrar en un juego de reproches o de alimentar conflictos interminables, ella decide retirarse del ruido. No levanta la voz porque no necesita hacerlo para que su mensaje sea claro. Cuando una mujer de alto valor se distancia emocionalmente, lo que realmente está diciendo es, mi energía es demasiado valiosa para gastarla donde no es apreciada. Y ese cambio se siente inmediatamente. Antes estaba presente en cada conversación, en cada detalle, en cada intento de construir algo mejor. Antes preguntaba, escuchaba, buscaba soluciones. Pero cuando el respeto comienza a romperse, o cuando sus sentimientos son ignorados repetidamente, algo dentro de ella cambia. Ya no lucha por ser escuchada, porque entiende que su dignidad no debe competir por atención. El silencio entonces se vuelve una forma de comunicación poderosa. No porque esté cargado de enojo, sino porque está lleno de claridad. Es la señal de que ella dejó de participar en dinámicas que no la respetan. Muchos hombres interpretan mal este momento. Piensan que es solo un enfado pasajero o que eventualmente todo volverá a ser como antes. Pero lo que no comprenden es que cuando una mujer fuerte deja de insistir, no está jugando un juego emocional. Está reorganizando su mundo interior. Empieza a observar más y a hablar menos. Empieza a cuidar su energía. Empieza a invertir su tiempo en su crecimiento, en su paz, en su estabilidad emocional. Y mientras lo hace, la conexión que antes alimentaba con tanto esfuerzo comienza a apagarse lentamente. La distancia emocional no aparece de un día para otro. Es el resultado de muchas pequeñas decepciones que se acumulan en silencio. Cada promesa rota, cada gesto de indiferencia, cada momento en el que su voz fue ignorada, deja una huella. Y llega a un punto en el que ella decide que ya no quiere seguir cargando ese peso. Entonces su silencio deja de ser una reacción y se convierte en una elección de respeto propio, una elección de amor propio, una elección de no quedarse en lugares donde su presencia es tratada como algo común. Y en ese momento ocurre algo que muchos hombres no esperan. El ruido desaparece, las discusiones desaparecen, los reclamos desaparecen. Pero junto con todo eso, también desaparece la energía que antes sostenía la relación. Porque el verdadero poder de una mujer de alto valor no está
en cuanto pelea por quedarse, sino en la serenidad con la que puede alejarse emocionalmente, cuando entiende que su paz vale más que cualquier batalla inútil. La dignidad es una fuerza silenciosa que muchas veces se subestima. No hace ruido, no busca aplausos, no intenta demostrar nada. Simplemente se mantiene firme. Una mujer de alto valor entiende que su dignidad no es algo que pueda negociar, dependiendo de las circunstancias o de las personas que tenga enfrente. Es una parte esencial de quién es, una base que sostiene su carácter y su forma de relacionarse con el mundo. Cuando un hombre cruza una línea, muchas mujeres sienten la necesidad de reaccionar inmediatamente. Aparecen los reclamos, las explicaciones largas, los intentos de hacerle entender lo que hizo mal. Pero una mujer que ha desarrollado una verdadera dignidad emocional actúa de forma diferente. No porque no sienta dolor o decepción, sino porque entiende que su valor no depende de convencer a alguien de que la respete. La dignidad se convierte entonces en su respuesta. Eso significa que no entra en discusiones interminables tratando de demostrar su punto. No se rebaja a competir por atención. No se queda intentando ganar una batalla emocional que solo la desgasta. En lugar de eso se mantiene tranquila, clara y firme en su postura, porque la dignidad tiene una característica poderosa. No necesita validación externa. Una mujer con dignidad sabe que su valor no disminuye porque alguien no lo reconozca. Y esa seguridad interna le permite responder con una calma que muchas veces desconcierta. No levanta la voz, no crea escenas dramáticas, no se pierde en reproches. Simplemente cambia su comportamiento. Empieza a poner límites, y esos límites no siempre se expresan con palabras largas o explicaciones detalladas. A veces se expresan con decisiones simples pero contundentes, decisiones que dicen mucho más que cualquier discurso. Deja de tolerar actitudes que antes intentaba justificar. Deja de aceptar excusas que antes escuchaba con paciencia. Deja de permitir dinámicas que antes la hacían sentir pequeña. No lo hace desde el resentimiento, lo hace desde el respeto hacia sí misma. Porque cuando una mujer se respeta profundamente, su manera de relacionarse cambia por completo. Ya no se esfuerza por mantener una conexión a cualquier precio. Ya no intenta salvar una relación donde el respeto se ha perdido. Entiende que el amor sin dignidad termina convirtiéndose en una prisión emocional. La dignidad también se refleja en la manera en que maneja sus emociones. No significa que no sienta tristeza o decepción. Una mujer con dignidad no persigue a alguien que se aleja. No ruega atención. No se humilla intentando recuperar el interés de alguien que la ha tratado con indiferencia. Porque entiende una verdad que muchas personas tardan años en aprender. Quien realmente valora tu presencia nunca te coloca en la posición de tener que rogar por respeto. Esa comprensión transforma su forma de actuar. En lugar de luchar por cambiar a alguien que no está dispuesto a cambiar, decide enfocar su energía en proteger su bienestar. Su dignidad se convierte en una especie de brújula interna que guía cada una de sus decisiones. Cuando algo va en contra de su paz, se aparta. Cuando alguien intenta cruzar un límite importante, se mantiene firme. Cuando percibe que su valor está siendo ignorado, no pierde tiempo intentando convencer a la otra persona. Simplemente ajusta su lugar en esa historia. Y ese gesto aparentemente simple tiene un impacto profundo, porque la dignidad no solo protege su corazón, también envía un mensaje claro al mundo. Su presencia es un privilegio, no una garantía permanente. La energía femenina tiene una forma única de establecer límites. No siempre aparece como confrontación directa ni como una lucha de poder. A menudo se manifiesta como una presencia firme, tranquila y completamente consciente de su valor. Una mujer de alto valor no necesita convertirse en alguien agresivo para ser respetada. Su fuerza está en la claridad con la que define hasta dónde pueden llegar los demás en su vida. Muchas veces se confunde la energía femenina con suavidad o con complacencia, pero en realidad es una combinación poderosa de sensibilidad y firmeza.
Una mujer que entiende su energía no vive reaccionando impulsivamente a cada situación. Observa, siente, analiza y luego decide cómo responder. Esa pausa entre lo que ocurre y su reacción es lo que le permite actuar con inteligencia emocional. Cuando un hombre cruza un límite, la reacción más común en muchas relaciones es la confrontación inmediata. Aparecen las discusiones, las acusaciones y los intentos de demostrar quién tiene la razón. Pero una mujer que domina su energía femenina sabe que no todo se resuelve con una batalla verbal. A veces, la forma más poderosa de establecer un límite es cambiar la dinámica sin necesidad de conflicto. No necesita levantar la voz para que el mensaje sea claro. Su comportamiento comienza a reflejar lo que ya no está dispuesta a tolerar. La forma en la que responde, la forma en la que se comunica y la forma en la que invierte su tiempo cambian sutilmente. Es un cambio que no busca castigar al otro, sino proteger su propia estabilidad emocional. Esta energía se manifiesta en decisiones silenciosas. Empieza a elegir con más cuidado dónde coloca su atención. Empieza a observar quién realmente aporta paz a su vida y quién solo trae caos. Y cuando identifica comportamientos que rompen su equilibrio, establece distancia sin necesidad de una confrontación constante. Una mujer con esta energía no vive intentando controlar a un hombre, no intenta manipularlo para que actúe de cierta manera. Entiende que cada persona revela su verdadero carácter a través de sus acciones. Por eso no pierde tiempo tratando de forzar cambios que no nacen de la voluntad del otro. En lugar de eso, coloca límites claros en su propio comportamiento. Si algo le falta al respeto, no lo justifica. Si algo rompe su paz, no lo normaliza. Si alguien demuestra que no valora su presencia, simplemente reduce el espacio que esa persona ocupa en su vida. Esa es la verdadera esencia de su energía. No está enfocada en cambiar a los demás. Está enfocada en mantenerse fiel a sí misma. Y cuando una mujer actúa desde esa coherencia interna, su presencia se vuelve diferente. Las personas a su alrededor comienzan a percibir que no es alguien que se puede tratar de cualquier manera, no porque ella lo anuncie con palabras, sino porque sus acciones lo demuestran constantemente. Su tiempo se vuelve más selectivo, su atención se vuelve más consciente, su cercanía se convierte en algo que debe ganarse. Este tipo de límites generan un impacto profundo porque no nacen del enojo momentáneo, nacen de una comprensión profunda de su valor personal. Cuando una mujer llega a ese nivel de conciencia, deja de reaccionar a cada provocación o falta de respeto. En lugar de entrar en un ciclo de discusiones, decide proteger su energía y al hacerlo, transforma completamente la dinámica de la relación. La otra persona empieza a notar que ya no tiene el mismo acceso emocional que antes tenía. Empieza a sentir que las cosas han cambiado, que hay una distancia que antes no existía. Ese cambio no surge de la confrontación, surge de la decisión silenciosa de una mujer que entendió que su energía merece ser tratada con respeto. La indiferencia inteligente no es frialdad ni arrogancia, es una forma de autocontrol que nace cuando una mujer entiende que no todo merece su reacción. Durante mucho tiempo muchas personas han sido educadas para responder a cada provocación, a cada falta de respeto y a cada gesto de indiferencia, como si fuera una batalla que deben ganar. Pero una mujer de alto valor aprende algo que cambia completamente su manera de relacionarse con el mundo. No todo merece una respuesta. La indiferencia inteligente aparece cuando una mujer deja de alimentar dinámicas que solo consumen su energía. No significa que no vea lo que está pasando. Al contrario, lo ve con mucha más claridad que antes. La diferencia es que ya no siente la necesidad de reaccionar a cada movimiento de la otra persona. Cuando un hombre intenta provocar una reacción emocional, muchas veces espera que la mujer entre en el juego. Espera reclamos, discusiones, explicaciones largas o intentos de recuperar su atención. Pero cuando se encuentra con una mujer que practica la indiferencia inteligente, la dinámica cambia.
completamente. Ella no ignora desde el orgullo, ignora desde la conciencia. Entiende que algunas actitudes no merecen su tiempo ni su energía. Entiende que reaccionar constantemente a comportamientos inmaduros solo mantiene viva una dinámica que no aporta nada positivo. Por eso decide retirar su participación emocional de esos momentos. La indiferencia inteligente también tiene que ver con la capacidad de priorizar. Una mujer de alto valor sabe que su paz mental es uno de sus recursos más importantes. No es importante. No está dispuesta a perder horas, días o incluso años tratando de corregir el comportamiento de alguien que no tiene interés en cambiar. En lugar de eso, enfoca su atención en lo que realmente construye su vida. Sus metas, su crecimiento personal, su estabilidad emocional, sus proyectos y las personas que sí valoran su presencia. Esto no significa que se convierta en una persona distante con todo el mundo. Significa que aprende a elegir dónde coloca su energía. Cuando alguien demuestra respeto, compromiso y coherencia, ella responde con apertura y cercanía. Pero cuando alguien muestra indiferencia, manipulación o falta de consideración, su respuesta es diferente. Simplemente deja de invertir. No intenta convencer. No intenta perseguir. No intenta demostrar su valor. Porque entiende que el verdadero valor no se demuestra, se reconoce. La indiferencia inteligente también tiene un efecto inesperado. Cuando una persona deja de reaccionar a ciertos comportamientos, rompe el ciclo que antes mantenía viva la dinámica. Muchas veces las provocaciones existen porque generan una reacción. Cuando esa reacción desaparece, la otra persona comienza a sentirse desconcertada. El silencio emocional y la calma comienzan a crear un espacio donde las cosas se ven con más claridad. El hombre empieza a notar que ya no tiene el mismo control sobre la situación emocional. Empieza a percibir que la mujer ya no gira alrededor de sus acciones. Y ese cambio altera completamente la dinámica de poder. Porque la mujer que domina la indiferencia inteligente ya no depende de lo que el otro haga o deje de hacer para mantener su equilibrio. Su estabilidad no está atada a la atención de alguien más. Su tranquilidad nace de su propia seguridad interior. Cuando una mujer alcanza ese nivel de madurez emocional, su presencia se vuelve diferente. Ya no reacciona impulsivamente. Ya no entra en juegos emocionales innecesarios. Ya no se pierde en discusiones que no llevan a ningún crecimiento. En lugar de eso, observa, entiende y decide con calma qué merece su atención y que simplemente debe quedar fuera de su mundo emocional. La disciplina emocional es una de las cualidades más poderosas que puede desarrollar una mujer de alto valor. No se trata de reprimir lo que siente ni de fingir que nada le afecta. Se trata de tener la capacidad de controlar sus reacciones incluso cuando las emociones son intensas. En un mundo donde muchas personas reaccionan impulsivamente ante cualquier falta de respeto, la disciplina emocional se convierte en una forma silenciosa de fortaleza. Cuando un hombre muestra actitudes que hieren, decepcionan o faltan al respeto, la reacción inmediata podría ser el enojo, la frustración o el deseo de confrontar de manera explosiva. Es una reacción humana y natural. Sin embargo, una mujer que ha desarrollado disciplina emocional entiende que reaccionar impulsivamente muchas veces solo empeora la situación y la coloca en una posición donde pierde claridad. Por eso aprende a hacer algo que requiere mucha madurez interior, detenerse antes de reaccionar. Esa pausa le permite observar lo que realmente está ocurriendo. Le permite distinguir entre una emoción momentánea y una decisión que puede afectar su paz a largo plazo. No significa que ignore lo que siente, significa que decide no permitir que esas emociones controlen su comportamiento. Una mujer con disciplina emocional entiende que la manera en que responde a una falta de respeto define mucho sobre su carácter. Si responde con gritos, con ataques o con desesperación,
puede terminar entrando en un ciclo de conflicto donde ambos pierden el control. Pero cuando responde con calma, con firmeza y con claridad, cambia completamente la dinámica. La disciplina emocional también implica no caer en provocaciones. Muchas veces las personas intentan generar reacciones fuertes para desviar la atención de sus propias acciones. Cuando una mujer se mantiene tranquila frente a esas situaciones, demuestra que no es fácil manipular su estado emocional. Su calma no significa debilidad, significa control. Ese control le permite tomar decisiones más inteligentes, en lugar de discutir durante horas tratando de convencer a alguien de que cambie. Observa las acciones y saca conclusiones. En lugar de perder energía intentando corregir cada comportamiento negativo, decide qué está dispuesta a tolerar y qué no. La disciplina emocional también se refleja en su capacidad para no perseguir respuestas desesperadamente. Cuando un hombre actúa con indiferencia o falta de respeto, muchas personas sienten la necesidad de exigir explicaciones inmediatas. Pero una mujer de alto valor entiende que las acciones hablan con más claridad que cualquier discurso. Si alguien demuestra con su comportamiento que no está dispuesto a respetar ciertos límites, ella no necesita entrar en interrogatorios interminables para confirmarlo. Observa, procesa y actúa con coherencia. Esta capacidad de mantenerse firme frente a las emociones intensas también protege su autoestima. Cuando una persona reacciona impulsivamente en momentos de dolor o enojo, puede terminar diciendo o haciendo cosas que luego lamenta. La disciplina emocional evita ese tipo de situaciones porque permite mantener el control incluso en los momentos difíciles. Una mujer con esta fortaleza interior no permite que una decepción la transforme en alguien que no reconoce. Mantiene su dignidad, su calma y su claridad incluso cuando las circunstancias no son favorables. Esa estabilidad emocional genera un impacto profundo en la dinámica con los demás. Las personas comienzan a percibir que no es alguien que pueda ser fácilmente arrastrado por conflictos innecesarios. Entienden que su respeto por sí misma es más fuerte que cualquier impulso momentáneo. Y cuando alguien intenta cruzar un límite importante, su respuesta no nace del caos emocional, sino de una decisión consciente que protege su paz y su valor personal. Cuando una mujer deja de perseguir algo profundo, cambia en la dinámica de una relación. Durante mucho tiempo, muchas mujeres han sido enseñadas a sostenerlo todo. La conversación, el esfuerzo, la atención, la paciencia y muchas veces incluso el amor. Se convierten en las que preguntan, en las que intentan arreglar, en las que buscan respuestas cuando algo se siente distante. Pero una mujer de alto valor llega a un punto en el que entiende que el amor no puede ser una persecución constante. Perseguir a alguien es, en el fondo, una forma de intentar sostener una conexión que debería sostenerse sola. Significa invertir energía tratando de mantener cerca a alguien que no está demostrando el mismo nivel de interés o compromiso. Y cuando una mujer comienza a reconocer su propio valor, empieza a cuestionar esa dinámica. Se pregunta por qué tiene que insistir para recibir atención. Se pregunta por qué tiene que correr detrás de alguien que debería querer caminar a su lado. Esa reflexión marca el inicio de un cambio poderoso. Poco a poco deja de buscar conversaciones que no fluyen naturalmente. Deja de enviar mensajes para mantener viva una conexión que el otro no alimenta. Deja de hacer esfuerzos constantes para cerrar distancias que no fueron creadas por ella. Y cuando ese cambio ocurre, el silencio empieza a ocupar el espacio donde antes había insistencia. Una mujer que deja de perseguir no lo hace como una estrategia de manipulación. No es un juego psicológico para provocar una reacción. Es
una decisión que nace del respeto hacia sí misma. Comprende que su energía es demasiado valiosa para gastarla en personas que solo responden cuando sienten que la están perdiendo. Ese momento es revelador porque muestra una verdad que muchas relaciones intentan ignorar. Cuando una mujer deja de correr detrás, la conexión queda expuesta tal como es realmente. Si el interés era genuino, el otro también dará pasos hacia adelante. Si el interés era superficial, la distancia crecerá sin necesidad de esfuerzo. Para una mujer de alto valor, esa claridad es más importante que cualquier ilusión. Por eso comienza a invertir su energía en su propia vida. Dedica más tiempo a su crecimiento personal, a sus proyectos, a su bienestar emocional y a las personas que sí demuestran reciprocidad. Su mundo deja de girar alrededor de alguien que no supo valorar su presencia. Este cambio produce un impacto fuerte porque altera completamente el equilibrio de la relación. Antes el hombre podía sentir que siempre había alguien intentando mantener la conexión viva. Siempre había alguien dispuesto a hablar, a buscar soluciones o a cerrar cualquier distancia. Pero cuando esa energía desaparece, el vacío se vuelve evidente. El hombre empieza a notar que ya no hay mensajes constantes. Ya no hay preguntas insistentes. Ya no hay intentos de recuperar su atención. La mujer que antes parecía estar siempre disponible, ahora está enfocada en su propia vida. Y ese cambio envía un mensaje poderoso sin necesidad de palabras. Demuestra que su valor no depende de cuánto esfuerzo esté dispuesta a hacer para mantener a alguien cerca. Demuestra que su amor no es una energía infinita que puede ser ignorada sin consecuencias. Cuando una mujer deja de perseguir, está mostrando que entiende algo fundamental. Quien realmente quiere estar en su vida no necesita ser perseguido, necesita estar dispuesto a caminar con la misma intención, con el mismo respeto y con el mismo compromiso hacia la conexión que ambos comparten.